Le sujé i konsèrn sak nou vé fèr valoir, mé ki égzis pa. Parske kan nou vé fé valoir in afèr nou lé pa, alor nou kré la divizion. A partir du moman ou konpar, ou kritik, ou jij, ou fé valoir la divizion. Ou fé égzisté la rivalité. Alor, èske nou pé arété de kritiké ? Èske nou pé arété de konparé ? Èske sé posib ? Parske si ou gingn pa fé sa, bin, le monn i kontinié parèy. É poukoi nou kritik ? Poukoi nou vé fé valoir nou, an tan ke kèlkin i koné, kèlkin néna dé zafèr pou di ? Parske nou la fine aprann, non ? Nou la fine aprann in bonpé de zafèr. É tout sak nou koné, bin, avèk sa, nou fé valoir nou. Nou di, moin, sé mésyé intèl, moin lé inportan, tout ma notoriété lé la, donk rèspèk amoin. Donk, ou koné dé zafèr, é avèk tout sa, ou fé valoir sak ou lé pa. Sétadir, tout sa, sé pa ou. Out notoriété, out supériorité, out grandèr, out linportans. Na poin linportans. Lé pa vré. Parske sé in afèr ou la fabriké. É tout sak ou la fabriké, i égzis pa. Sé in afèr ou la produi pou fé valoir aou. Mé sé de laparans. Sé pa in afèr réèl. É kan nou lé konmsa, alor nou lé pi an kontak lézin avèk lézot. Na pi de kontak. Néna rienk la rivalité. Tout la bann i vé fé valoir ali. É an fèt, nou rankont touzour dé divizion ant nou. Nou na poin de kontak, nou na poin de rankont vréman. Nou rankont anou, mé dan la rivalité, parske shakinn i vé fé valoir son zafèr. É kan nou lé konmsa, ébin, na poin d'antant. Nou pé fé kroir ke néna de lantant, mé an réalité, nou rankont anou san ke nou lé an kontak vréman. Na poin se rankont ou lé gratuit, ou na pi pèrsone i vien intèrféré. Sak ou vé fé valoir aou avèk, ébin, i fo sa lé pi la. Parske kan li lé la, la, ébin, néna in bonpé de problèm sur la planèt. Parske si ou rogard bien, partou, sé konmsa nou viv. Nou la apri a viv konmsa. Donk, kan sa nou yèm ? Kisa ou lé alor ? Normalman, ou lé pa sa. Mé si ou lé pa sa, kisa ou lé ? Èske sak ou donn aou d'èt, i yèm ? Èske sak ou vé fé montré de ou, ou vé inpozé out konklizion, tousa, i yèm ? Èske li aranz la vi ? Èske li mèt de lantant dan la relasion ? Aou de réponn. Parske sa, sé in afèr i konsèrn anou. Nou, les êtres humains qui vivons, c'est la vie que tu as. Sé out vi, sa. Ou lé konsèrné par sa. Sé aou de réponn a sa. Parske si ou la pa vi ke sak ou lé, i kré la zizani dan le monn, bin, sa va kontinié parèy. Nora de la soufrans, nora dé dispit, nora toultan dé shamayri. Nou va toultan rod in afèr pou konfort anou. Nou sava toultan shèrsh in koz pou èt an sékirité. Nou shèrsh nout zone de konfor. Parske dan sèt zone de konfor, bin, ou vé pa pèrsone i déranz aou. Parske ou néna de konklizion, ou néna de zidé. É avèk sé zidé-la, tout sa ou fé, na poin lamour. Na poin rankont. Moin, mi apèl lamour kan néna la fizion, kan néna in, kan ou rankont lot, ou koné sé ou mèm an fas de ou. Donk, ou fé pi rien pou déranzé, pou kritiké, pou zizé, pou konparé. Ou aksèp sat néna an fas de ou. Sé le sèl moiyin pou nou, pou konprann anou, pou éséy viv ansanm, pou éséy pa rantré dan la shamayri de la diférans. Parske shakinn néna son konklizion. Shakinn i vé fé valoir ali. Lé OK. Mé partir di moman ou di ke an fas de moin, lé pa sat mi yèm, bin, sa vé dir ke ou mèm, ou pran aou pou kèlkin d'inportan. É la, mi di, èske ou pé viv san zamé kritiké, san zamé montr a in moun ke li lé pa a out gou? Zis aksèp ali tèl ke li lé. Ziz pa, di pa lé bien, di pa lé pa bien. Zis aksèp ali, zis konmsa, konm li lé. Parske kan ou fé sa, i vé dir, néna in kontak ki pé pétèt se fèr. Otroman, si ou sava atiz légo, atiz le pèrsonaz, sat i vé son konfor, sat i kroi ke li lé bien dan sa vi, alor ou nora de problèm. Nou nora dé relasion an rivalité. Parske lamour, kan ou yèm, lamour i atann pa rien. Kan ou voi kèlkin an fas de ou, lé pa konm ou yèm, ébin, si ou aksèp ali, sa vé dir ke ou la abandoné le fé ke ou vé in afèr. Donk, le sekré pétèt dan légzistans, sé sèt aksèptasion de tout lé diférans ke nou voi otour de nou. É ne zamé dir ke sé bien ou sé pa bien. Parske la ou mèt aou dan in ran sipérièr. É kan ou mèt aou dan in ran sipérièr, ou vé fé valoir aou, é ou di, moin mi koné, aou koné pa, ékout amoin. É la, lèsklavaz, la dépandans, lé rivalité, tout lé problèm sur la planèt Tèr, nou koné. Sé sèlman kan ou rès trankil, kan ou réazi pa avèk sat néna otour d'ou. Si ou réazi toultan, sé parske ou lé déranzé. Néna in afèr i déranz aou. Ou lé pa kapab rès an pé. É la, nou di, si ou rès an pé, ou aksèp. Sé parske ou la aksèpté. Sé parske ou réazi pi. Donk, ou aksèp, ou akèy lé zafèr, ou akèy tout la bann, tout sat néna. Vilin, zoli, gran, bo, gra, tout. É kan ou akèy, sa vé dir ou pran pa pou ou mèm, mé sa vé dir ke ou la akèy tout ansanm. Pa in ti zafèr par-si, par-la, parske sa sé mon fanm, mi yèm ali. Mon zanfan, ah oui, sa mi yèm. Non, ou pran tout, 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 san fèr an sort ke ou kritik, ou ziz, ou konpar. La, out léspri lé an pé. É la, ou lé in éspri ki kré lanbians, demoun la anvi ni a koté d'ou. Parske ou kondann pa, ou ziz pa, ou vé pa rien, ou atann pa rien non pli. Alor, si nou pé fèr konmsa, Si nou pé aksèpté lot dan tout sa diférans, é mèm pa levé le pti doi, rès an pé. Di pa lé bien ou lé pa bien. Parske si ou réazi, sé parske ou néna in afèr, lé déranzé. Kan ou voi an fas de ou, néna in afèr lé pa bon pou ou, ébin, ou lé déranzé dan out zone de konfor. Alor, sélui ki na poin zone de konfor, sé sélui ki réazi pa. Ou la aksèpté ke tout lé OK. Tout, sé out frèr. Si li lé pa konmsa, éséy pa dir lé pa bien ou lé bon, mé zis konpran ke li soufr, li na in problèm. Li lé dan la planèt Tèr, é ou koné, la planèt Tèr néna plin de problèm. Sétadir, nou tout, nou rod in afèr pou égèy anou. É koman nou fé sa ? Bin, nou fé valoir anou, nou donn anou plin zétikèt, rol, épi nou rod in moun pou yèm anou. Parske sa, i donn in pé de zone de konfor pou ou. Kan ou koné in moun i yèm aou, bin, ou lé kontan. Ou di, anfin, na in moun i rekoné amoin. Mi égzis. Donk, si ou réazi, bin, sé parske ou la pèr de ne pa égzisté. Parske ou vé kontrol lé zafèr. É la, na pi de lantant. Na pi de la joi, na pi de rankont, na pi de fizion, na pi d'inion, l'inion. Néna la divizion. Nou diviz anou. Le sekré, sé de savoir koman fèr pou ne zamé konparé. Qu'est-ce qui permet à un être humain de ne pas comparer, de ne pas juger, juste accepter ? Qu'est-ce qui te permet de faire ça ? Parce qu'il semble que pour la plupart sur la planète, nou néna in afèr pou di ke lé pa bon. Nou voi in monn laba, li lé pa kom nou yèm. Nou lé toultan antrin dir, bin, sa sé pa komsa k'i fo èt. I fo èt zanti. I fo pa èt ipokrit. Manz pa la boush ouvèr. Grins pa out dan. Toultan, nou lé antrin rod in afèr ke lé pa a nout gou. Nou la pa désann lé poubèl yèr. Nou la vi koman ou lé. Hein ? OK. Le problèm avèk nou, sé ke kan nou lé komsa, kan nou néna dé zidé de koman la vi devré èt, sa vé dir ke ou lé koinsé. Ou lé koinsé avèk tout lidéal, out fason de voir lé shoz, la blok aou sur in éta ke ou néna, é sèt éta ke ou néna la, ou vé pa sa i bouz. É kan in moun i vien bouz sa, ébin, ou lé an kolèr. Parske i sort aou de zone de konfor. Ou doi abandonn in afèr pou èt o gou de kèlkin. É sa, kan lé fé komsa par la fors, bin, biensir, ou toush légo an plin kèr. É la révolision i komans. Sur tout la planèt, kan nou toush in moun dan son légo, bin, li batay. Alor ke sak ou lé, si ou lé sa, si ou lé in moun i vé fèr valoir aou, ébin, ou va koz avèk légo, ou va koz avèk la rivalité, ou va fé in ping-pong avèk lot laba, toultan argimanté pou savoir kisa néna rézon. Mé la, i di aou, réazi pa. Aksèp. Demann pa rien. Lès ali èt sak li lé. Akèy ali. É ou va voir ke sèt posibilité ke ou néna, ébin, sé in afèr ke ou néna parske ou la aksèpté out kondision. Ou la vi kisa ou lé. Ou la vi ke ou lé in pakèt de mansonz, ke tout lé zidé, ke tout lé shoz ke ou koné, bin, sé dé zafèr ke ou la ramasé. É i fé soufrir aou, sa. Nou soufr avèk tout lé zafèr nou la ramasé. Parske nou vé toultan myé. Nou vé toultan èt o top. Nou vé toultan èt dan la sékirité de nout ti zone de konfor, avèk tout privilèz, tousa. É sa i donn aou in lidé, in vi, ou kroi ou lé sa. É kan ou devien sa, bin, ou égziz, ou fé valoir aou avèk tout sak ou néna. É la, néna la divizion, néna lé batay dan lé relasion ke nou koné. É la, la di aou non, fé rien, atann rien, abandone tout sak ou koné, abandone out konklizion, parske na pi rien dan létèrnité ou pé fé in konklizion avèk. Kan ou réaliz ke ou sé rien, bin, ou la pi bezoin de fé konklizion. Ou lé rien. Na poin. Sak ou lé, na poin. Sak ou lé, sé in afèr ou la donn aou d'èt. É koman ou la donn aou d'èt ? Bin, par out konklizion. É out konklizion, i sort ousa ? Ébin, avèk out léspérians. Léspérians ke ou la fé, la di, a bin, sa lé bien, sa lé pa bien. Donk, ou koné, ou anrozis tout sak ou koné, é apré, ou sava dan la vi konmsa, é ou di a tout la bann, bin, sa lé bien, sa lé pa bien. É défoi, i ariv dan in kontrovèrs ou lot i di, sak ou di lé bien, bin, lot i di sa, sa lé pa bien. Donk, nou viv in vi de rivalité. É néna 8 miliar sur la tèr ki fé konmsa. É la, la antrinn di aou, arèt tousa. Parske ou viv dan lilizion. Ou koné dé zafèr lé pa vré. Ou la donn aou d'èt in aparans ki fé valoir ali. É si ou abandone sa, sa vé dir ke ou lé vidé de tout sak ou koné, é tout sak ou koné la lès in gran vid. In vid. É ou réaliz ke se vid-la, sé vréman out natir. Sak ou donn aou d'èt, sé in afèr ou la trapé. Mé sak ou lé pou de vré, lé déza vid, la poin rien. Sé sa, out vré natir. Nou lé rien. É kan nou lé konmsa, bin, nou pé akèy tout. Le vilin, le zoli, nou akèy tout an mèm tan. Nou konpar pa, nou diviz pa, nou ziz pa. Nou aksèp, sé konmsa. Li lé konmsa, sé oké. Sé pa grav. Sé si ou aksèp pa li ke néna de batay. A, i demann aou in gran degré d'imilité, mon gars. Parske i fo ou abandone tout sak ou lé. Sak ou la gagné, sak ou lé devenu. Le Superman ke ou lé devenu. Ou le Superwoman. Tousa na okinn valèr. Parske sé sa ki fé ke nou rant an konfli lé zin avèk lé zot. Mé si nou lé ni Superman, ni Superwoman, nou lé rien. Nou aksèp nou lé rien. Alor, tout i devien posib. Lamour, la zoi d'èt la, zis la. Lès la vi koulé. Na pi rien i vien travay dan out tèt pou éséy aranzé, kontrolé. Ou aksèp, ou lé sa, ou lé se gran vid la. É se gran vid la, i akèy tout lé zafèr. Ou voi pa la diférans la. Ou pran tout. Ou refiz pa. Ou voi koi néna dèrièr tout lé diférans. Parske ou pé akéyir, ou voi. Néna in soufrans, néna tout lé shoz ke lé arivé la, sé in sirkonstans aténuant. Sé ke nou soufr. Nou soufr de nout problèm, nou soufr de sak nou la voulu prann. É aou, ou la lash tout é ou pé akéyir. A se moman-la, kosa ou lé la ? Ou lé in bénédiksion pou limanité. Ou demann pi rien pèrsone. Ou kré pi de problèm parske ou vé pa rien. Ou kondann pa, ou jij pa, ou di pa lé bien ou lé pa bien. Zis, ou marsh ansanm, min dan la min oubien min su lépol, ou koz de tout lé difikilté ke néna, koman nou la ariv tèr la, konmsa, koman sa se fé ke nou lé prizonié de tout nout zistoir. Sé sa ke ou va fèr. Parske ou la konpri. Mé ou rant pa éséy shanj demoun pou mèt azot a out gou. Na okin sans tousa. É tout sa ki produi, sé dé révolision, dé problèm, dé divèrjans. Tout la bann antrin éséyé de fèr valoir sak li néna. Ouais, ma tradision, sé konmsa. Ma relizion, sé konmsa. Ah, moin lé konmsa. Moin lé for, moin la fé lékol, moin na diplom, mi koné. Tousa i diviz anou, té. Parske nou aksèp pi nou. Parske nou rogard la vi avèk in èy divizé. Nout zié, la, konmsa, nou rogard, lé fragmanté. Nou voi plin zafèr, lé diféran. É nou lé konfi, parske lé pa konmsa tout i yèm. Donk, ou éséy aranzé, ou la. Mé èske ou pé aranz sa ? Sé pa in afèr i aranz sa. Pèrsone i pé aranz sa. An tou ka, pa ou. Lès la vi fèr. Parske shakinn néna son lot soufrans. Si ou lès ali pasé atravèr son lot soufrans, bin, li va éséy konprann son zafèr. Mé lé pa aou de dir ali koman li doi konport ali. Parske si ou di ali koman li doi konport ali, bin, li sra fasoné a out vèrsion. Li sra la vèrsion de ou. É kèske i se pas ? Kosa i pas dan le monn d'apré ou zordi ? Nou lé la vèrsion d'in moun. Nou la kopié su in moun. Nout paran, nout gran-paran, nou la kopié. La di, oh, i fo èt zanti. Bin, ou lé zanti, ou fé sanblan. Parske kan ou lé pa zanti, koman ou fé ? Ou fé sanblan. Donk, ou lé formaté. Out tèt i gingn pi réfléshir. La fine di aou koman ou doi èt. Donk, ou lé devenu in mashine anbilant. Parske kan ou lé konmsa, bin, ou lé pa prézan. Néna in éspès linkonsians i tourn tèr la. Na poin d'intélizans, na poin de lamour, na poin rien, sé in mashine. Ou fine romarké ke ou lé konmsa défoi ? Nou lé tous. Sé pa de problèm, sa. Sé pa in problèm d'èt konmsa. Problèm, sé de ne pa romarké ke ou lé konmsa. Parske kan ou romark pa, bin, ou kontinié parèy. É ou éséy shanj demoun, shanj lézot, pou ke lézot soi a out gou. É la ou néna rienk problèm. Parske na poin de lamour. Na poin sat i aksèp, sat i pran tout dan sé bra. I aksèp le bien, le zoli, le vilin, tout, i aksèp. Sa, i apèl émé.